Aho tugeze turarushe nyakubahwa, ntidufise ngene twobigenza, ntidufise ngene twobigira. Mbere hageze aho umenga iyo nkwibonera jewe nakwita mu maguru, nkaheza nkarambarara aho n'ukuri, ugaheza ukadutunganiriza kino kibazo cacu, kuko turarushe, turarushe. Uwo mugabo w'igihangange aturusha inkomezi, aturusha ingufu. Twebwe rero, kuko azinanye n'abacamanza, agenda akavuga rimwe gusa. Twebwe nibyo twaburanye nyakubahwa, ntibigeze banavyandika, ni ukuvuga ntibavyandike, baze baducindisha. Bashe, nukuri turabatakambiye, nukuri aho mubabaro dufise nka je, nukuri ndiko ndiyumvira buca tuja n'abamama barashaje ubu, ntibagira icefo ca ruguru, ntibakishoboye guca ingero. Ivyo ni ibisabo vy'abapfakazi babiri basigwa na Mvukiyemenshi Pascal na Mvukiyemenshi Denardine, bavukana na Jean Michel Nizigiyimana, bene Antoine Mvukiyemenshi, bo ku mutumba Nyarukere, zone Kibuye, komine Isare, intara ya Bujumbura, batakambira umukuru w'igihugu se Barundi kubagarukirako bagatunganirizwa. Babishikirije kuri uyu wa kane, igenekerezo rya 27 Ntwarante umwaka wa 2025, aho sentare nkuru ya Bujumbura yari yategetse sentare ntonyi ya komine Isare kuja gushira mu ngiro urubanza RCA 8430. Kurikira uko iyo miryango y'abapfakazi babiriwe mu muryango usigwa na Antoine Mvukiyemenshi bavuga ko bariko baratotezwa n'uwo bavukana n'abari abacance babo, uwo nawe akaba ari Jean Michel Nizigiyimana. Mu bahungu batatu basigwa na Antoine Mvukiyemenshi, ni ukuvuga hafuye abashingantahe bacu babiri, dusigana na muramu wacu umwe. Aradutoteje, aratugiriye nabi, aratwangajije mu gihugu cyose. Ni ukuri uwatwangajije, ni ukuri avuga nuko tutigeze tuba aho hantu, twaje ngo tuhiyadukije, ngo turi vyaduka. Uwo muntu ngo ntabwo yigeze atumenya aho hantu, aratwihakana neza, aratwihakana. Ni ukuvuga sentare rero birantangaza n'ingene badutumye impapuro za mariage, turazerekana yegome, n'amantuze y'abana banditsweko turayerekana. Muga ivyo vyose sentare nayo ntiyabishyize mu ngiro. Sentare hariho ukuntu nayo umenga yarahinyanyuye urubanza, yikoreye ivyo yigirira nyene, kuko ngira batubonye mu bwenge yuko ata bwenge dufise, ataba n'abakecuru, ati ntaco oye bokora. Nukuri twaragiriye mariage aho hantu hari mabukwe, turahagirira mariage, ni ukuvuga n'ababanyi barabizi. Mana niyo nta n'ubabaza, mbere ntibanababajije, bo bishimira guca urubanza bigurukira gusa. Ivyo bintu niko biri nyakubahwa. Nukuri se Barundi, iyo mbona byashoboka ko noshika naho uba, jewe noze kugwa ku birenge vyawe nkaririraho. Nukuri sindonka utwonja, abana banje barabuze n'amashure nk'abandi kubera uwo muramu wacu. Abana banje bakuze, abana bacu bakuze ari abana umenga bo kwangazwa, abandi bakiga amashure, bacu bobo nta mashure bigeze biga kuva abagabo bacu bafa mu gihe c'intambara, niho bapfa. Ni ukuvuga kuva iyo tariki nyene yaciye atangura kutuburanya, tujana mu masentare, atuzungagiza kandi agenda aducindisha ku bintu biboneka n'abantu bo kumigina, abashingantahe babo. Urwo rubanza ntirwigera ruhaca. Ni ukuvuga ukuntu bimeze se Barundi, ukuntu bimeze aho bigeze uno munsi biraturuhije. Raba ico mwodufasha nukuri banyakubahwa. Abashingantahe bo kumugina baravuga ati: "None kubera iki na sentare yaje ntibaze n'ijambo n'umushingantahe wo ku mutumba?" Abo nabo nyene bafise agahinda k'ingene babona ngene turiko turangazwa, k'ingene tugira dutotezwe. Ikitodutangaza ibyo tubonye uno munsi, nta kuntu nyabakobwa wumva bashikirizwe nyahantu ivyo bibanza ngo tubomore inzu, batana hasice, hagume havuga uwo muhungu nyene muramu wacu ngo nitumubomore tumukurireho. Mbe muko tubomora twarapfukanye, ko n'amaboko yapfuye avuze ijambo tibisigaye byose muzobigabura muri abahungu batatu, abo bakobwa amaboko agahwera yarabahaye byose n'impapuro dufise zemeza ko naho urataco bagaruka kuraba. Ikitantangajize ni ukuganduka kuri nyina, ntibigeze bahahonyora. Turamuganduka ko turabafakazi. Ni ukuri uwo muntu ibyiwe biraheba bikadutangaza. Kubera iki ahafise inzu nkagira iyindi n'impangu zirimwo inzu zitatu, hobomozwa abafakazi babiri, uwo muhungu yasigaye akaba ari we ahasigara. Inkurikizi zose nke kuri iyo miryango. N'abuzukuru bamvukiye menshi ya Antoine baratakamba batabariza ababishoboye kubafasha. Ukuri ni umubabaro udasanzwe. By'ukuri turababazwa n'ukuntu ibintu byacu bagiye baburanya abavyeyi bacu gushika n'ubu ubu yitwa ko ari data wacu atarigira abahana amahoro. Gushika n'ubu ntitukironka n'ikintu turya kubera ko aguma baburanya amahera yose yahereye mu masentare bagenda hirya no hino. By'ukuri je ndaneguye ukuntu imanza zacu ukuntu zitaja mu ngiro, kandi ari imanza by'ukuri n'umwana yozica. Kandi n'ikibabaje nuko n'abakuru b'imitumba kurya basavye ko imanza zizohera ku migina hama zikaduga, turababazwa n'ukuntu abakuru b'imitumba batigera babazwa n'ijambo na rimwe, kandi aribo bazi ibintu vyacu vy'abavyeyi bacu ukuntu vyagiye birakurikirana. Nico kigaruka kitubabaza. Twebwe rero twosaba ubutungane nk'uko bwotunganya urubanza nk'uko rutegekanijwe, kugira ngo natwe abasigwa bamvukiye menshi abari bo buzukuru twogira amahoro, natwe tukaronka ico turya nk'abandi. Turataka n'ukuri umukuru w'igihugu aho ari hose, se barundi atwumva amarira yacu. Turi imfuvyi ubu guhera ino tariki batubwiye yuko ari ukomoka, ari ukubomora, tubomora inzu zose hama twomoke. Hama rero natwe turashaka abantu bose bo mu nzego mudufashe, aho muri hose muriko muratwumva, mudushigikire mushike aho hantu tuba. N'ukuri turafise amagorwa atagira uko angana. Ubu abavyeyi bacu bari bageze mu myaka ihumuye, ntibakironka ingene baturonderera utuhera baronse, batujana mu masentare hirya no hino. Ubu twe n'ukuri turababaye, dufise umubabaro utagira uko ungana. N'ukuri turatakambye, se barundi udufashe, udufashe n'ukuri ushika aho hantu. Umubabaro dufise ntitugira n'ico turya. Aha je nataye amashure, natereye umwaka w'9 kandi nari natoye école d'excellence. Kubera uwo data wacu bitakunze ko mbandanya, ndabura ukungene utwo nifashisha, nca ndata amashure. Ubu rero ndaho, n'ukuri ndabatakambiye, mudufashe, mudufashe. Tukaba twarondeye Jean Michel Nizigimana wavugwa muri urwo rubanza kugira ngo agire ico ashikirije, ariko ko atashimye kugira ico ashikirije. Mu ntwaro muri komine Isare bavuga ko bavyumvise, ariko ko batararonswa ikopi y'urwo rubanza kugira ngo bagire ico bashikirije. Abatware bo ku mutumba Nyarukere bo batashimye ko tubafata amajwi n'amasanamu, bavuga ko batabajijwe kandi ko na sentare yari kumanza gushika kuri uwo mutumba kwirabira uko biri. Nayo kuri iyo ngingo ya sentare ngo ije guhurenganya abafakazi, kuko bizwi ko babiriwe muri uwo muryango biciye mu mategeko, ngo ntiboca bangazwa n'abana babo aribo buzukuru ba Antoine Mvukiye menshi. Tukaba dushishikara kurondera abo mu bushikiranganji bw'ubutungane kugira nabo bagire ico bashikirije canke icokorwa kugira ngo iyo miryango itunganirizwe. Radiyo.